mae hyn yn hwyl. O, mi ddyles i honna ta beth. Un fach eto te. O, o, dwi yn gwella. Unwaith 'to. O! Na, mae hwnna 'di syrthio. I le'r ath hi nawr te? Helo? Oes ma bobol? Oes ma bobol? Oes! Helo? O, dyma fi, Jack. O, dyna lle rwyt ti, Sali Mali. O, beth ti'n neud yn fanna? O, syrthio nes di. O, ti'n iawn, Sali Mali? O, na, na, nid fi syrthiodd. Hon syrthiodd. O, wela i. Be di Sali Mali? Crempog. Ti yn cofio pa ddwyrnod yw i heddi, yn dwyt ti, Jack? Crempog? Dydd Mawrth Ynyd. O, ia. O, crempog ar gyfer y ras grempoga. Mae'n ddydd Mawrth ynfyd. Dydd Mawrth Ynyd, Jack. O, ia, hynny hefyd. O, dwi newydd gofio rhywbeth, Sali Mali. Cofio beth, Jack? Wel, na. Nid cofio, ond anghofio. Ti newydd gofio dy fod ti wedi anghofio rhywbeth? Ia. Beth wyt ti wedi anghofio te, Jack? Fy mhabell grio, Sali Mali. Padell ffrio, Jack. O ia, hynny hefyd. Paid â phoeni, mi gei di fenthyg hon, y madell ffrio i. Wyt ti'n siŵr, Sali Mali? Odw, odw, dim problem. O, ond fydd gin ti ddim un wedyn, Sali Mali. O, fydd digon o waith 'da fi i gael pawb yn barod ar gyfer redeg yn y ras. Chydig bach o ymarfer. Wel, ia. Un, dau, tri. Da iawn. O, da iawn, Sali Mali. O, Un, dau, tri, lan a hi, lan a do y caffi. Un, dau, tri, lawr a hi. O, ti di dallt i Sali. Dal y badell ffrio, Jack, yn dyn. Mi dria i ngora, Sali fach, fel hyn. Ie. Cadw'th lygad ar y crempog, canolbwyntia nawr. Dwyt ti ddim am weld y waith yn splidge splodge ar y llawr. O, un, dau, tri, lan â hi! O, lan â do y caffi. Un, dau, tri, lawr â hi! O, ti di dallt i Sali. Drycha Sali Mali arna i. Dwi'n dechrau gwella ychydig, wyddos di. Rwan, cadw'n llygad ar y grempog, canolbwyntio nawr. Sali fach, edrycha di, ma'n nghrempog ar y llawr. O, un, dau, tri, lan â hi, lan a do y caffi. Un, dau, tri, lawr â hi. O, ti di dallt i Sali. Un, dau, tri, lan â hi, lan a do y caffi. Un, dau, tri, lawr â hi. O, ti di dallt i Sali. Gobeithio byddi di 'di dal nhw'n well yn y ras prynawn 'ma, Jack. O, sori, Sali Mali. O, ond faint o gloch mae'r ras yn cychwyn? Un o'r gloch. O, mae'n well i fi nôl y crempoge. Fydd angen o leia un ar bawb. Mi arosa i fan hyn i ymarfer chydig mwy. Syniad da iawn, Jack y Joc. O, un, dau, tri. Hw, hadri daw a Jack y Joc. Un, dau, tri, hw. Hw, da iawn. Un, dau, tri, o, hw! Mop, llestri, dydau hyn nôl. Be wyt ti'n neud, Jack? O, dim byd, Sali Mali, dim byd. Fe ddyle fod digon 'da fi nawr. Sut wyt ti'n dod ymlaen te? Wyt ti'n dal y crempogen yn well nawr? Dere fi gael gweld sut wyt ti'n neud. Jack, smo ti di bita'r grempog na? Ha? Pwy? Fi? Wel, does neb arall yma, oes e? O. Sori, Sali Mali. Wel, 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 does dim byd yn saff yn y lle yma, nag os wir. Oh, dear, dear. Da, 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 da. Mop, golwg, golwg, mop. Ww, dyna ogla da. Crempog! Ww, dwi wrth y modd efo crempog. Helo, Pry Bach Tew. Helo. O'n i'n meddwl bod mwy na hyn 'da fi. O, gweld dy fod ti wedi cofio dy babell grio, Pry Bach Tew. Am be mae o'n sôn, Sali Mali? Padell ffrio mae e'n feddwl, Pry Bach Tew. Dewch i mewn, blantos. Dwi wrth fy modd efo ti mewn crempog. Helo, Pry Bach Tew. Helo, Uncle Jack. Helo, Nicw Nacw. Helo, Morgan. Helo, Magi Ann. Lle mae dy padell ffrio di, Magi Ann? Dan hyn, un padell ffrio sydd angen arnom ni. Ni wastad yn rhedeg gyda'n gilydd, chi'n gweld. Wel, wir. O, dyma hi, mae padell ffrio fi, Sali Mali. A ga i helpu chi wneud crempog? O, dwi wedi wneud y crempogen barod, Thomas Caradog. O, Dyna ni ta. A pwy sydd yma i gyd ta? Ydy Jack a Joe. Dyna fo fan acw. Helo, Jack a Joe. Helo, Siani Flewog. Wyt ti'n barod am y ras fawr ynta? Ti enillodd llynedd os dwi'n cofio'n iawn, ynte? Ia. O, ia hefyd. Di pawb yn barod ta? Odyn ni gyd yma? Ydan, ydan, dwi yma, a mae Jack yma. Odi dwmplen yma? dwmplen. I ble mae dwmplen? Dyw dwmplen malwoden heb gyrraedd to. Na, Jackie Soch, a fod i'r beirniad. O, fe bron iawn mi anghofio gadael i chi wybod, y mae Jackie Soch yn deud fe welith o'n i yno, mae e wedi mynd i brynu ffilm ar gyfer y camera, mae am roi llun ohono ni yn y papur bro. Da iawn. I ffwrdd â ni te. O, mae rhaid i ni aros am dwmplen malwoden. O, dear. Wel, does dim pwrpas i dwmplen malwoden gystadlu yn y ras. Mae hi mor araf druan. Helo, bawb! Dwmplen, helo na. O. Ddrwg i ni mod i'n hwyr. O'n i methu cael gafal yn y mhadell ffrio. A wedyn, fues i'n chwilio ac yn chwilio am y bag cymorth cyntaf. Ia, ia, tyrd yn dy flaen wir, dwmplen. Dwn i ddim pam wyt ti'n trafferthu nag o'n i wir. Dewch yn eich blaen, mae'n hwyr i ni fynd. Iawn, dewch, pawb. Be sy'n y bag yna, dwmplen? O, dipyn o bopeth esti. Rhac ofn i rywun frifo. O, itia di befo rwan dwmplen malwoden. Da ni'n mynd i gael dydd Mawrth yn fyd i'w gofio. O, dyna be ydy hi, ia. O'n i'n gweld bod pawb yn fwy ynfyd nag arfer heddiw. Dydd Mawrth ynyd, Uncle Jack. Ia, ia, nicw nacw. Jack, lle rwyt ti tyrd yn dy flaen, Jack? O, Sali Mali, o'n i'n meddwl fysa ti'n hoffi mi gario hein i ti. Maen nhw braidd yn drwm, yn dydyn? Popeth yn iawn, Pry Bach Tew. Well i fi gario rhein, just rhag ofn. Wel, dim ond cynnig nes i de Sali Mali. Dim ond cynnig. Fe di, sticia di efo dy Uncle Jack. Dwi'n gwybod sut mae ennill y ras hon. Fi enillodd llynedd, ydys ti. A dydd Mawrth ynfyd ydy fy nwrnod lwcus i. Sticia di efo Uncle Jack. Oce, Uncle Jack. Iawn ta. Dere ymlaen te dwmplen, bant â ni. O, diolch i ti, Sali. Na ni te. Arhoswch amdano ni. Mani. O, na ni. Morgan a Magi Ann, dewch i'ch doi gyda fi. Nic, O, dewch yn eich blaenau. Pawb yw lle i mi gael cymryd llun. Barod! Reit, dyma ni, Siani Flewog. Un i chi'ch dau. Dyma ti, dwmplen. A bydd yn ofalus, Thomas Caradog. Iawn, Sali Mali, diolch. Paid â bwyta honna i gyd, pry bach tew. Dyma ti, Nicw Nacw a Jack. Ww, yn dda, Sali Mali. Ww, diolch yn fawr, Sali Mali. Barod, Jackie Soch. Barod! 1, 2, 3... Mae angen rhagor o grem poge arnon ni. Ei di'r caffi nôl nhw i fi. Maen nhw ar y cownter. Iawn. Sally, help! Siani Flewog. O, diolch, Dwmplen. O. Rwan ta. O, rhyfadd. O, lle mae'r crempoca? Mi ddudodd Sali Mali bod nhw wrth y cwtar. O. Ella bod nhw yn y gegin. Wel na, dydyn nhw'm i'w gweld yn unlla. Ella bod nhw yn y cwpwrdd. O na. Ella eu bod nhw yn yr oergell. O na. O, be oedd y sŵn yna? O, mae'n swnio'n debyg i lais mop. O, o, o. O, dear. O, o, Jack, rwy'n teimlo'n sâl. O, a beth sy'n bod, mop? O, wedi bita gormod mae hi. Bita? O, bita be? O, crempogau Sali Mali. Rhag dy gwilydd di, mop. Be ddudydd Sali Mali? Na beth wedes i hefyd, Jack. O, mi roedd 'na blatiad cyfan yma. O, ond on nid fi fytodd y cwbl. O, mi ges i ddwy, a mop gath y lleill. O. Jack y Joc! O, mae rhywun yn dwad. Cerwch o golwg rwan, reit handi. O, dewch, Jack y Joc, neu mi fydd pawb bron a llwgu. Lle ges ti'r crempwga yna, Thomas Coradog? Y fues i'n helpu mam i'w gwneud nhw bora yma. Felly mae yna fwy na digon i bawb rwan yn does, Jack y Joc? O, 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 does dim rhaid ni boeni am, am grempwga Sali Mali, felly nac wyt o, ti do yma.